Phasalo Khasia Mongol BSF camp amchaini hukni gairingo khachijak mankha khoroksa sinai nukya borokni kosong mang kwthwi. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Teliamura thanani police. Patimungno twi koktwmani bisingtwi saimankha phasalo Teliamura MP ni Khasia Mongol BSF camp amchaio hugo thangnai lukurok khungsa gairingo khachijak khe mankha khoroksa sinai nukya borokni mang kwthwi. Abai patimungno nukha hinkheno logi logino koktwma rohorjakha Teliamura thanani police rokno. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha police. Aboni yagulo a mang kwthwino tikhlai postmortem ni bagwi twlangjakha Teliamura sakham nogo. Abai kheno Teliamura thanani police sakha a mang kwthwi salchuko rok ongkhana hwnwi. কাশিয়ামঙ্গল, এটা আমরা একটা খবর পাইছি টেলিফোনের মাধ্যমে যে এখানে জঙ্গলের ভিতরে একটা লোক ঝুলন্ত অবস্থায়, টং ঘরের মধ্যে একটা ঝুলন্ত অবস্থায় দেখা গেছে এবং খবর পেয়ে আমরা সঙ্গে সঙ্গে আইলাম, আইয়া দেখলাম এটা পুরা মানে পচা গলিত। এটা সম্ভবত 8-9 দিন সম্ভবত এরকম। বডি আইডেন্টিফাই করতে পারছেন না আপনারা? না, এখনো করা গেছে না, তবু আমরা দেখতাছি এলাকাতে একটু খবরাখবর নিতাছি আমরা। আচ্ছা, যদি মানে খবর না পান বা অজ্ঞাত পরিচয় হয়ে থাকে, যদি কোনো খোঁজ করেন, তখন বডিটা কি করবেন, যেহেতু পচে গেছে? না, বডিটা আমরা ইয়াতে মর্গে রাখুন, যদি কেউ থাকে আমরা তো 72 ঘন্টার পর্যন্ত আমরা অপেক্ষা করি। না, এইটা যে অবস্থা বডিটা দেখা যাচ্ছে পচে গেছে, মানে গইলা গইলা পড়তেছে। তো এটা কি মর্গে নিয়ে যাবো? মর্গে ওখানে জানাইছি, আমার বড়বাবুরে জানাইছি, এসডিপিও সাহেবরে মনে হয় বড়বাবু কইব, এরপর বোঝা যাবে কি করা যায়। আর এই যে মানে বডির অবস্থান দেখে সেটা কি মনে করতেছে, এটা কি মানে হ্যাঙ্গিং নাকি? এটা অ্যাকচুয়ালি হ্যাঙ্গিং। হ্যাঙ্গিংই মনে হচ্ছে? হ্যাঙ্গিংই মনে হচ্ছে। নাকি কোনো পরিকল্পিত খুন না, টুন করার পরিকল্পিত পর? এটা হ্যাঙ্গিংই। Yang tei khakchang phaising hinkhe a patimungno twiwi lukurokni khao achaijak bwtharjakma de haya khe ba sak sak thwima de hwnwi. Phiyaba patimungni kubui koktwma tamo police ni chaitugwi naitugmani yagulono sawi manai. Patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk Teliamura thanani police. Teliamura simi Hironmoni kokthum, Chini Khorang.